Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya hidup bagaikan bungkana accem? Kita terlahir dari ibu yang mana? Kita tidak pernah berpesan. Kaulâ bân empèyan lahir dhâri rèng binè' pasèra? Lo' toman mènta. Ro-moro dhâddhi ana'na Bung Misnadi. Bâ' èngghi. Ro-moro dhâddhi ana'na Bung Patima. Lah, mon dâ-padâ kèng mènta, makè kaulâ mènta dhâddhi ana'na Elvi Sukaesih. Mènta bisa lagu, "Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun saja orang curiga. Nasib, oh nasib." Jadi laki-laki, jadi perempuan itu kehendak Allah. Dan kalau sudah menjadi laki-laki dan perempuan, kita tidak bisa merubah. Ngghi, ta' bisa, yo. Ta' bisa, ta' bisa èobâ, Ka'. Pas adhâbu orèng Madhurâ, "Cang sapa ta' bisa èobâ?" Ada Lucinta Luna itu berubah. Ada Dorce Gamalama berubah. Itu cuma bentuknya yang dirubah. Secara hakikat dia tetap laki-laki. Pagghun. Mon karo masalah bentuk, makè engko' kor bâdâ garajina tokang ngobâ. Itu cuma bentuk. Dia tetap laki-laki. Buktinya, Lucinta Luna tuh operasi sudah tiga kali, suaranya tetap laki-laki, kan? Pagghun rajâ sowarana ghi. Padahal operasi tenggorokan sudah tiga kali. Kedua, Lucinta Luna itu kan tetap tombu janggu' bân songot nangghing cokor, jo. Èngghi, berarti hormonnya laki-laki. Dan dia akan tetap mati menjadi laki-laki. Malaikat ta' kèra bingung budiyân. Mayyitnya mon lakè', malaikat, "Man rabbuka?" Mayyit binè', "Man rabbuki?" Lucinta Luna, "Man rabbuka ke?" Jhâ' pagghun man rabbuka itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, nakhussu bi dzikrihim habibana wa sayyidana Hadratal Habib Ali Al-Haddad. Habibana wa sayyidana Hadratal Habib Shadiq Al-Hamid. Para masyayikh, para ghuru, ghuru-ghuru ngajhi sè hadir, ajunan Kiai Haji Abdul Hamid, ajunan Kiai Haji Abdullah, sarjana pendidikan, ajunan Kiai Haji Marzuki Mardin, ajunan Kiai Haji Ahmad Yani, wa yalihi Kiai Wahyudi, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir, nyo'on sapora. Tidak bisa saya sebut satu per satu karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè ampon alèngghi sa'at mangkèn. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ketua RT 2, juga Sè nyeppowè Madurejo. Juga turut hadir Abah Haji Mardin, Abah Haji Muafi, Abah Haji Tali, Abah Haji Sadin, dan seluruh jajaran tokoh masyarakat yang hadir. Juga mohon maaf tidak bisa menyebut satu persatu karena terbatasnya pengetahuan saya. Namun, meskipun tidak saya sebut secara rinci, kepada semua yang hadir, saya haturkan hormat setinggi-tingginya. Sahibul manzil wa sahibud dakwah, Ibu Hajjah Nima. Sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi sataonèpon dhâri wafat almarhum Abah Haji Syahril bin Haji Mustalim. Bân sadhâjâ para rabu, lakè' otabâ binè', towa otabâ ngodâ. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini kita dipertemukan oleh Allah untuk yang kesekian kalinya. Tadi malam kita bertemu di kediaman Bapak Tohir. Samangkèn atemmo polè nèka artèna sampèyan ghi' lo' matè. Sampèyan mon matè ghellâ' mangkèn lo' entar. Èdu'aaghina sadhâjâ sè hadir mandhâr lanjhângnga omor. Bocok jhâng lanjhâng amin, ayo. Mandhâr èparèngana omor sè barokah. Karena kata ulama, ada tulul umur, ada tulul hayah. Bâdâ lanjhâng omor, bâdâ lanjhâng odi'. Nah, keduanya ini serupa tapi tidak sama. Ma makna tulul umur? Apa yang dimaksud dengan panjang umur? Tulul umur man kana umruhu ma'mura. Panjang umur itu adalah orang yang umurnya diisi dengan ibadah kepada Allah. Itu kata ulama, tulul umur. Meskipun secara kenyataan orangnya tidak sampai tua mati. Omor 50 matè, omor 60 matè, tapè abhâjâng, apasa, ngajhi, sodako. Itu namanya tulul umur. Ada tulul hayat, lanjhâng odi'. Karo odi' ngetthok sè lanjhâng. Wah, maksud. Soro molè kadâ', rè kadâ'. Maksud, bocah rèpot dinna' rèya. Maksodda sanèka. Aghâlendong mon matè, ko. Ma' embiyan sè nyerrang, jhâ' embiyan la aghâlendong sakalè. Maksodda sè èkoca' lanjhâng odi', coma odi' ngetthok sè lanjhâng, kowa. Karo pentong bân tisu bi' ko', marè kèdingngaghi, yu. Ghu nyangghu kandhâ apa? La, maksodda kodhu pa' karè ngapa dinna' rèya? Lanjut, ya, ko. Ontongnga tang binè noro', tang binè ta' noro' engkabin bi' ko' akhirnya. Bâji' ko'. Maksodda sanèka, sè èkoca' odi' ngetthok sè lanjhâng nèka karo odi', maksodda karo orèng sè ta' lem matè tapè tadâ' ibâdâna. Maka ca'èpon lagu, "Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang." Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya hidup bagaikan bungkana accem. Onèng bungkana accem sampèyan? What do you know accem? Accem nèka bungkana ta' kennèng ghâbây salarak, ta' kennèng ghâbây sasaka. Ghâbây sèrap iyâ ta' bisa, èghâbây kaju seppel. Dâunna èbâghi sapè, sapè lo' endâ'. Buwâna. Sala nè'-kènè' pandâ'. Accem. Bâ' enjâ' mon langkèr kan lanjhâng, yu. La accem rè sala nè'-kènè' pandâ'. Ontongnga alegget. Oh, èberri' ghedhâng polè bi' Habib. Maksodda napa, Bib, èberri' ghedhâng tok ghulâ, Bib? Marè jhâ' komentar, yu. Masa' rèng ceramah è bâbâ pas èkomentarè? Pala ngellèk-ngellèk, ngessèr-ngessèr dâ' iyâ. Ih, sebbel deh. Jhâ' ghellâ' peddhong bân ghedhâng kennyang bi' ko' akè marè. Dhâddhi laskar ma' ghellâ' kakè. Laskar jiyâ tegas dâ' iyâ. Ngenneng, mon ju ghellâ' tahan. Ma' pola metto kemmè marèn. Peccat, Bib. Yâ ghellâ' adâ', Bib. Ghi' atolè peddhong bân ghedhâng, Bib. Nèka palèng ghu' malem ngoca', "Billahi ta' noro'aghi yâ, ko', iko." Sè nyoro noro' sapa ghellâ', ila roja' noro'. Nah, di, terus. Tarik napas. Terro molèya kèya, sampèyan. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Saya doakan semua yang hadir panjang umur, amin. Pon, kènga'è, sè ènyamaè lanjhâng omor, "Man kana umuruhu ma'mura," orang yang umurnya itu diisi dengan ibadah. Ma'muran itu dibangun, maksudnya dengan taat kepada Allah. Meskipun tidak sampai tua, ya, kèr-pèkkèr ghulâ bi' sampèyan towa ghâllu dâ' emma'a kèya. Bâkal èngghi. Saya punya tetangga itu umur 135. 135. Kèng ghighina enten. Ghighina nèka ghi' pagghun cekka', pagghun ta' ngol-ngol. Tanya'aghi, "Bâ kakè ma' ghighina pagghun, Bâ?" Nyambit, "Ora la." Jâwâb nambâ nèka, "Yâ, rèng engko' lo' nyapo odol, Cong." Ghi nèka termasuk angkatan sè adâ'ân kan ngangghuy areng lambâ'. Èngghi, Bâ Mardin, areng, dulu arang, ya. Pakai arang. Dulu itu pakai arang, pakai pasir, jadi. Lah nèka, tatangghâ ghulâ sè omor 135, rè mon bâdâ mayyit èpèkol ka sala. Mon bâdâ mayyit èpèkol, nyambit. Bilâ ko' sè èosongnga kana. Ora la. Èngghi. Ghulâ mèkkèr, enjâ' emba rè ma' terro matèya, cang ghulâ. Jâ' ghulâ sè odi' terro lanjhângnga omor. Nèka pas terro matèya. Nèka sampè' èro ngalèyaghi lobâng ka mantona. Ngalèyaghi lobâng, ra, Cong. Sè aghellâ'. Ngalèyaghi lobâng, ra. Pora la. Bi' ghulâ pèkkèr, ma' terro matèya, Mbah. Mè' ta' terro matèya, kèr-pèkkèr bi' ghulâ patot, Mbah, terro matèya. Sèttong. Jâ' rèng omor 135. Tèdung ronyo. Nèngghu TV ta' jelas. Ngalèlèng ka tatangghâ dina'aghi bi' orèng. Yâ towa bi' dhibi'ân. Èjhâk maèn rèmè ta' tao. Èjhâk maèn sekkak lo' ngartè. Entara ka bâbinè'. Iyâ, lo' bisa mon la omor 135. Lo' bisa, mangkana bâ lakè' rè tèdung è langghâr, bâbinè' haram nyelkèt è dâpor. Ètanya'aghi bi' kompoyya, "Mè' apetthal, Bâ?" "Ora la. Mon la towa jâ' adâ' bâdhina, Cong." Iyâ, mè' ta' la apolong, makè apolong adâ' remma. Ay. Iyâ la apolong dâggi' ta' la amadâ' remma dhibi'. Ora la. Mon la towa jâ' lo' bisa, la. Mon la towa jâ' kerso'. Kerso', iyâ kerker jâ' ta' maso'. Apa? Matè kèya. Dhâddhi kèr-pèkkèr bi' ghulâ, nangghina bhâjâng, nangghina pasa. Kakanan tadâ' nyaman, la. Nèko TV ta' ngartè. Ka HP lo' tao, ngalèlèng èdina'aghi. Abinèya polè la lo' bisa. Bângkè, ya mènta matè, jâ. Èngghi la karbân bâdâ. Ya Allah. Bilâ sè matè, ya Allah. Bapak Ibu hadirin. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor sè barokah. Dhâr padâ'â lanjhâng omor tekka hajhât. Dhâr padâ'â salamet. Amin. Karna ghulâ bân ajunan nèka sè èarep nèka coma salamet, odi' è dhunnya salamet, è akhèrat salamet. Cuman ada salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, bahwa setiap kita itu takdirnya sudah ditentukan oleh Allah. Kaulâ bân ajunan nèka ampon bâdâ takdirra bâng-sèbâng. Napa dhâddhi orèng calaka, napa dhâddhi orèng bhâjjhrâ, ampon ètantowaghi. Setiap kita yang hadir, ini sudah ditulis oleh Allah, apakah menjadi orang yang bhâjjhrâ, Iyâ, kor la ngartè la iyâ, napa dâ' iyâ, Bu? Bâ' dhâddhiyâ orèng bhâjjhrâ otabâ dhâddhi orèng calaka, setiap kita sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu. Ampon tantowaghi kaulâ bân ajunan nè. Dhâddhi, sè hadir nèka, nèka ampon bâdâ nasib bâng-sèbâng. Nèka maso' naraka, nèka maso' sowarghâ, maso' naraka, maso' sowarghâ, maso' naraka, maso' sowarghâ. Nèka ampon ètakdir bâng-sèbâng pon. Andaikan stempel itu bisa terlihat, setiap kita itu sudah tertulis, "Dakhalal jannah, dakhalan nar," masuk surga, masuk neraka, masuk surga, masuk neraka, masuk surga. Semuanya sudah ada stempel bâng-sèbâng. Ih, bâng-sèbâng. Ampon bâdâ cappâ bâng-sèbâng. Pas nyambit rèng Madhurâ. Oh, iyâ mon la ètantowaghi jâ' maso' naraka bân sowarghâ kana', iyâ apana ghi' abhâjângnga? Bâkal èngghi. Kalau kita sudah ditentukan, ini masuk surga, ini masuk neraka, surga, neraka. Lah, untuk apa kita sholat? Betul? Kalau sudah ditentukan masuk surga, masuk neraka, untuk apa kita puasa? Betul? Kalau sudah ditentukan menjadi orang yang selamat dan celaka, untuk apa kita ngaji? Betul? Apa? Ayo boleh, Boy. Hah? Hah? Ngaji, iyâ, Boy, bisa ceramah. Memang toju' iko. Ta' langkong, mon pangajiân ghulâ polè jhâ' bâghi entar, jâ. Talè'è ka bungkana ajâm bhâi. Apa gunanya kita ibadah ketika kita sudah ditentukan takdirnya? Ampon ètantowaghi dhâddhi orèng sè maso' sowarghâ, ampon ètantowaghi dhâddhi orèng sè maso' naraka. Napa faedana ibadah? Dan apa faedahnya kita meninggalkan kemaksiatan-kemaksiatan ketika kita sudah ditentukan masuk surga atau masuk neraka? Bapak Ibu hadirin, èngghi lakar, manossa nèka lakar ampon ètantowaghi. Nasibbhâ dhâri dhâlem tabu' orèng seppo binè' ampon ètantowaghi sèra sè maso' sowarghâ, sèra sè maso' naraka. Cuman, takdir ketentuan Allah itu oleh ulama dibagi menjadi dua. Kènga'è nèka. Satu, ada takdir namanya takdir mubrom. Yang kedua, takdir namanya takdir mu'allak. Sèttong nyamana takdir mubrom. Dua namanya takdir mu'allak. Apa takdir mubrom itu? Takdir mubrom itu takdir yang ditentukan oleh Allah, bukan atas permintaan kita. Dan ketika sudah ditentukan oleh Allah, kita tidak bisa merubah. Itu namanya mubrom. Bi' Allah èparèngè langsung, kaulâ bân ajunan ta' messen, mon la kadhung ètantowaghi, ta' bisa èobâ. Conto, kita terlahir dari ibu yang mana? Kita tidak pernah berpesan. Kaulâ bân empèyan lahir dhâri rèng binè' pasèra, lo' toman mènta, ro-moro dhâddhi ana'na Embung Misnadi. Bâkal èngghi. Ro-moro dhâddhi ana'na Embung Patima. La mon dâ-padâ kèng mènta, makè kaulâ mènta dhâddhi ana'na Elvi Sukaesih. Mènta bisa lagu, "Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun saja orang curiga." Nasib, oh, nasib. Sapa mènta lagu India, Ji? Iyâ, ka acara sè la ta' nyombhâng mènta rèya. Hah? Iyâ, sè request jiyâ mon nyombhâng ka pangajiân rèya. Baru bisa. Dhâggi' empèyan, dhâggi' di akhir ghulâ majhâlâna kardus untuk Masjid Haddadil Qulub. Sampèyan sè nyombhâng dhâggi' ollè mènta. Iyâ, nyombhâng ghâllu. Mayu. Mènta lagu apa bhâi marèna, yu? Sè pentèng dhâggi' kardus panèka jhâlân sampèyan nyebbhur, ghi? Kor jhâ' nyebbhur 1000. Ma' bâdâ bighina susu apa, rè? Oh, anga'. Bânnè anga' bulâ' dhiyâ. Terros èdhântè'a terros. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita terlahir dari seorang ibu yang mana? Itu bukan pesanan. Kaulâ bân ajunan terlahir dari keluarga mana? Nèka papadhângnga Ghustè. Ngghi kan? Kita kan Indonesia itu kan berbeda suku, betul? Kita kan banyak sukunya, betul? Berbeda suku dan berbeda betis. Maksudnya kita kan etnisnya beda-beda, betul? Ada yang menjadi Melayu, ada yang menjadi Madura, ada yang menjadi Dayak. Itu semua kehendak Allah Subhanahu. Ini namanya takdir mubrom. Ini namanya takdir. Makanya kita ini antara satu dengan yang lain tidak boleh saling menghina, betul? Karena apa? Kita semuanya kehendak Allah. Yang menjadi Madura, kehendak Allah. Yang menjadi Melayu, kehendak Allah. Yang menjadi Dayak, kehendak Allah. Yang menjadi Arab, kehendak Allah. Yang menjadi Ajam di luar Arab, semuanya kehendak. Dhâddhi kabbhi nèka kasokanna Allah. Kita terlahir dari seorang ibu manapun. Kaulâ bân ajunan ta' toman messen, kabbhi nèka èkasokanè Allah. Ini namanya takdir mubrom. Mon la kadhung ètantowaghi bi' Allah, ta' bisa èobâ. Ta' bisa. Boh, ko' dhâddhi nang Bung Misnadi malarat, ngallè ko' ka Bung Misriya bhâi. Lo bisa. Ta' bisa, pagghun. Dhâddhi, urusan embu' kaulâ bân ajunan nèka ampon kasokanna Allah, bân mon la kadhung dhâddhi nèka ta' bisa, yo. Kedua, takdir mubrom itu kita diciptakan jadi laki-laki dan menjadi perempuan. Kita sama sekali tidak pernah memesan dhâddhi rèng lakè', dhâddhi rèng binè'. Ro-moro kalowar lakè'. Ngghi. Ta' ètemmo lo' bisa nèka. Kaulâ andi' ana', saya itu menikah pada tahun 2015. Dan kaulâ nyo'on ka Allah, "Ya Allah, ana' pertama dan kaulâ nyo'ona ana' lakè'." Lahir binè'. Ana' pertama binè', "Ya Allah, alhamdulillah, binè' ana' pertama." Sè pertama binè', kedua kaulâ nyo'ona lakè'. Ah, baru sè nomer dua ana' kaulâ nèka binè' polè, pagghun. Bâca. Iyâ. Bân lahir kedua ghi' bâdâ bâcaan. "Maaf, Anda belum beruntung," ya, kok. Wah, bâbâna, "Silahkan coba lagi," ya, kok. Ya, ya, tidak. Maksudda adu'a. Bi' rèng-orèng koca', pola kèng ta' usaha marè. Bâgiyân pètodhu dâri orèng, bâgiyân saranna orèng, usulla orèng èkalako, pagghun binè'. Jhâ' noro' dhi kanan, toron ka kacèr. Ca'èpon orèng koca' mon terro lakè' ongghâ dhi kanan, toron ka kacèr. Pagghun rapa. Yella bi' ghulâ cè' èkaniyatta ongghâ dhi kanan. Kèng toron èkaloppaè jhâ' kemma. Tapè bi' orèng ghulâ paèkoca', ango'an ana' binè' kaadâ', Ustad. Masa? Èngghi bi' lebbi ana' binè' sampè' duwâ'. Nèka mon ghu'-lagghu' la towa nèka macellep ka rèng towa, ana' binè' lo' padâ bi' ana' lakè'. Masa? Èngghi macellep. Ma' macellep ca'na ghulâ. Ya ghu'-lagghu' mon pahalakè bi' lebbi pahalakè abhâreng kan kamar sampèyan èghântè bi' ana'na. Sampèyan èro tèdung ka dâpor aè ko. Apa bânnè karo macellep ma' ghu mèghil, jè. Pon. Jadi laki-laki, jadi perempuan itu kehendak Allah. Dan kalau sudah menjadi laki-laki dan perempuan, kita tidak bisa merubah. Ngghi, ta' bisa, yo. Ta' bisa, ta' bisa èobâ, Ka'. Pas adhâbu orèng Madhurâ, "Cang sapa ta' bisa èobâ?" Ada Lusintaluna itu berubah. Ada Dorce Gamalama berubah. Itu cuma bentuknya yang dirubah. Secara hakikat dia tetap laki-laki. Pagghun. Mon karo masalah bentuk, makè engko' kor bâdâ garajina tokang ngobâ. Itu cuma bentuk. Dia tetap laki-laki. Buktinya, Lucinta Luna tuh operasi sudah tiga kali, suaranya tetap laki-laki, kan? Pagghun rajâ suarana ghi. Padahal operasi tenggorokan sudah tiga kali. Kedua, Lucinta Luna itu kan tetap tombu janggu' bân songot nangghing cokor, jo. Èngghi, berarti hormonnya laki-laki. Dan dia akan tetap mati menjadi laki-laki. Malaikat ta' kèra bingung budiyân. Mayyitnya mon lakè', malaikat, "Man rabbuka?" Mayyit binè', "Man rabbuki?" Lucinta Luna, "Man rabbuka ke?" Jhâ' pagghun "Man rabbuka" itu. "Wa laisa dzakaru kal untsa," dia tetap laki-laki. Itu secara tatanan syariat, ngghi? Secara tatanan syariat. Artinya, ini secara hukum takdir, takdir yang tidak bisa dirubah. Sanèka lho, secara hukum takdir ta' bisa èobâ. Meskipun secara bentuk nanti bisa dirubah, tapi fil haqiqah, secara hakikat tetap ditulis sebagai laki-laki. Artinya, rèng binè' neggu' Lucinta Luna, nèka sampèyan bhâtal wudu'eng, meskipun cang sampèyan bâdâ binè'eng. Sanèka lho, nèka secara hukum fikih. Sampèyan nyeddhing ka Lucinta Luna, meskipun cang sampèyan binè', nèka ta' bhâtal wudu, karena kassa pagghun lakè'. Sanèka, nèka secara hukum. Dhâddhi, nanti akan ada perbedaannya, apa perlu kita bahas ini bisa dirubah dan tidak bisa dirubah. Nanti ini permasalahannya di masalah aurah. Terus, masalah yang membatalkan wudu, itu nanti ada perbedaan. Terus, masalah warisan. Terus, masalah nanti di dalam kubur. Nèka, nanti ada pembahasan fikih tersendiri. Mangkana perlu èbahas. Pon. Sè nomer tello', napa polè sè ta' bisa èobâ? Al-haram, towa. Towa nèka takdir sè ta' bisa, ro bisa towa nèka. Al-haram itu takdir mubram. Kita tidak minta, ditentukan oleh Allah dan kita tidak bisa merubah. Sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa ngobâ towa. Tadâ'. Mon la omor 90, makè la ngangghuy salèbâr SD pagghun kèro. Kèro. Èngghi, mon la omor 120 pagghun ngol-ngol. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, kèng ta' nèng bângè kè' tettel, jâ. Apabila Anda mau awet muda, sungguh sangat mudah sekali caranya. Usahakan selalu tertawa. Iyâ, nga' nèka. Mon nga' nèka pagghun ngodâ. Saarè 10 kalè bhâi. Ghi' lagghu, haha, dâ' iyâ. Dâgghi' pokol 11, haha, dâ' iyâ polè. Kol 2, haha, dâ' iyâ. Insyaallah 2 arè bhâi bâlâkbâk. Sapa monyè kocèng kènè' ngèdhâ' è bâbâ sapa? Selanjutnya, takdir mubram itu al-maut, matè nèka ta' bisa èobâ. Bâdâ orèng sè ta' matè. Mati itu tidak bisa dikompromi. Sadhâjâ manossa nèka bhâkal matè. Ghellem matè, ta' ghellem matè. Cuman ghulâ ngabâlâ man-kamman, hadirin, bânnè masalah matè sè èkasossa. Sè èkasossa polana matè nèka bâktona ta' èpangghi. Bhuju' sakènga èpangghi ghulâ bân ajunan kan bisa yap-siyap. Ta' kodhu towa, tor kadhâng ngodâ matè. Ta' kodhu sakè', tor kadhâng sehat matè. Sè sehat matè mendadak, sè ghering ètè'-dântè' ta' lem matè. Bâdâ, bâdâ. Kholil Yasin pada malam hari ini ceramah di Madurejo di RT 2. Sehat, ta' andi' panyakèt, sowarana ghi' santa', orèng ngalo' ghering, molè dâri kanto, ro-moro dâpa' ka roma, ta' lem matè. Dâ' rèya masih cocok matè mendadak dâ' iyâ. Pentong sakalè. Molè, enjâ'. Pagghun ta' lem matè, pagghun sehat. Sè nèngghu è bâbâ. Padâ ta' lem matè. Amin. Mandhâr padhâ'â lanjhâng omor. Baik lanjhâng omor sè ghellâ' èkoca'aghi tulul umur atau yang tulul hayah. Mandhâr lanjhângnga odi'ing, mandhâr lanjhângnga omorra. Amin. Karna manossa palèng bhâghus nèka, "Man tola umuruhu wa hasuna amaluh." Orang baik itu orang yang umurnya panjang sekali, tapi perbuatannya baik. Lakona bhâghus, bisa ibadah, mandhâr teppa' kaulâ ajunan. Amin. Lah, ada takdir itu namanya takdir mu'allak. Takdir mu'allak nèka, kaulâ bân ajunan èberri' kasempatan untuk ngobâ, ètentowaghi Allah, èparèngè Allah, kaulâ bân ajunan bisa mènta, bân ketika bi' Allah ètentowaghi kaulâ bân ajunan bisa ngobâ, nèka nyamana takdir mu'allak. Dhâddhi takdir bâdâ bârâmpa? Dua, sèttong nyamana takdir mubram, nomor dua, mu'allak. Perhatikan. Ketika bayi di dalam perut ibu, mon bhâji' bâdâ è tabu'na rèng seppo, ketika bayi sudah 4 bulan, fayunfakhu fihir ruh, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, bi katbir rizqi wa ajalihi syaqiyyin aw sa'id. Ini di kitab Arba'in Nawawi. Dalam Sahih Muslim, hadisnya berbeda lagi. "Innallaha wakkala birrahmi malaka." Allah itu menitipkan satu malaikat setiap pada perempuan hamil. Mon bâdâ rèng binè' ngandung, bi' Allah èberri' malaikat sèttong. "Fa idza aradallahu an yaqdiya khalqah." Kalau Allah menginginkan takdir kepada bayi yang diciptakan, malaikat tadi mator dâ' Allah, "Ya Rabb, adzakarun am unsa? Bhâji' nèka lakè' napa binè'?" Tentowaghi bi' Allah. Sè nomer dua, "Famal ajal?" Lanjhâng omor napa lekkas matè, Pangèran? "Famar rizqu?" Soghi napa malarat, Pangèran? "Syaqiyun au sa'id?" Maso' naraka napa maso' sowarghâ? Empa' nèka sesuai hadis Muslim ètentowaghi è lem tabu', lakè' napa binè', lanjhâng omor napa pandâ' omor, soghi napa malarat, sè nomer empa' dhâddhi orèng sè maso' naraka napa dhâddhi orèng sè maso'. Lah, dhâri empa' nèka, sè sèttong nèka takdir mubrom nèka. Lakè' binè' nèka takdir mubrom, takdir sè lo' bisa èobâ. Sè tello' nèka takdir mu'allak. Lanjhâng omor, pandâ' omor nèka bisa èobâ. Rizki bânnya' otabâ dhiddhi' nèka bisa èobâ. Sè nomer empa' maso' naraka, maso' sowarghâ nèka jhughân bisa. Mangkana mon orèng ngandung 7 bulân, 4 bulân, nèka kan bâdâ salameddhân kanto ghi. Bâdâ salameddhân. Kandungan 4 bulân bâdâ salameddhân. Madhurâ nèka bâdâ sè salameddhân 7 bulân. Sè bhendher 4 bulân apa 7 bulân? 4 bulân, 7 bulân. Mon salameddhân ana' nèka 4 bulân, karna 4 bulân nèka ètolès takdirra. Dhâddhi mon la ollè 4 bulân kabâlâ ka sè lakè', "Ka', ollè 4 bulân, salameddhin." "Arapa, Lè'?" "Ma'lè ana'na bhâghus, akhèrra pas èmaca'aghi surah Muhammad, ma'lè akhlakka bhâghus. Èmaca'aghi surah Maryam, mon binè' ma'lè raddhin solihah. Èmaca'aghi surah Yusuf, mon lakè' ma'lè ghântengnga Kholil Yasin." Èngghi. Mala bâdâ amalan khusus. Ana'na mon terro sayapan kandungan 9 bulân, kandungan 9 bulân, sampèyan binèna tempona tèdung, tapè ca'èpon ulama, saratta istrinya harus tidur. Tabu'eng tegghu' sambi maca'aghi Asmaul Husna, "Ya Fattah, Ya Alim, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Fattah, Ya Alim." Ana'na èkawaris cerdas. Kèng jhâ' bâ-mabâ tako' ngolosot. Yâ èngghi, yâ kan kodhu kabâlâ kèya tako'. Sampèyan mon ngolosot ta' maca Asmaul Husna nèng. Dhâddhi 4 bulân salameddhi ma'lè ana' nèka bhâghus. 7 bulân salameddhi polè. Tapè mon 7 bulân nèka bânnè onto' ana', tapè ma'lè rembi'na ghâmpang. Dhâddhi 4 bulân salameddhâ ana', 7 bulân salameddhâ embu'ung. Dhâddhi sampèyan pan ollè 7 bulân kabâlâ polè, "Ka', ollè 7 bulân salameddhi, Ka'." Bâh, kan marè bi' bâri' 4 bulân, Lè'. 4 bulân jâ salameddhâ ana'na, Ka'. Sè 7 bulân rè salameddhân ma' lè ghâmpang rembi', salameddhâ embu'ung. Oh, para' rembi'â, Lè'? Iyâ, Ka'. Oh, yâ ente' mon para' rembi'â lan-jhâlânna ghi' èlegghâ'âna ghâllu. Bâh, enjâ'. Maksod. Maksotta lan-jhâlânna roma ro kosar, kan dhâggi' pan lahir bânnya' rèng nyandhâ', kan. Dhâddhi rebbhâ roko'. Oh, jhâ' pampenthongnga bân tisu rèng ara. Pas la bâdâ'â bhâi nèko. Apa mon ghulâ tadâ' bhâi kan empèyan lontar. Lagi 7 bulân nèka, mangkana proses ana' ma' lè saè nèka bânnya', lho. Rembi'. Rèng lakè' nèka ghulâ madâpa' man-kamman. Apa mè' ngabbher, jâ? Apa jâ' colo-colan tongghâl ghuru, Ka'? Ceramah ghi' ta' marè, colè pok-kopok, ko'. Sènga' ghulâ jâ' pangocol, kalowar bârâkay dhi bâbâ dhâggi' mon sampè'. Jâ' ènthèngngaghi. Ghulâ nèka makènè'-kènè' ta' rajâ, Ka'. Jâ'. Jâ rèya korsèna rajâ ghâllu rè. Anèng èberri'i bhântal, adâ' pagghun lo' bisa. Rèpot ghulâ toju' è adâ' dâ' iyâ lesso. Mon ghulâ nyandhâr èlang dâ' iyâ ghulâ. Bâdâ ceramah rè ngèdhâ mon sampè' terrossaghi rè. Mon ghulâ kabudi dâ' iyâ soko ngangka' dim. Jâ' co-koco. Orèng palekkèk bânnè bi' tolangnga sapè sè rajâ rowa. Tolangnga gherrâng sè nè'-kènè' rowa. Makènè'-kènè' mon nyellet. Tolangnga gherrâng. Sapa mon nyembè' takèpè' jiyâ? Korang 15 mennit la. Iyâ, patoto ka sajjhâm, ayo. Sajjhâm molè marèn. Sèra sè jhâu? Empèyan sè jhâu. Sè empar ka kan ennè bânnè rè ghulâ jhâu è, ko'. Arèya polana jhâu sè dânna' maksodda. Dhâddhi ghulâ soro pabit polana sampèyan sè ka kanto empèyan romana jhâu. Hei. Halo. Ri, mèsana ri. Ronga'-ronga'è. Empèyan jhâu, rong. Kal-ngakal. Mè' kennèng bâlât. Ghulâ ustad. Adul mawi polè. Wis, ghulâ kèyaè. Ngako Habib potongan ta' ghântheng. Ghulâ nèka mon kadhibi' ghântheng, polana mangkèn apolong bân Habib Ali, apolong bân Habib Sodik, ya kala ghulâ. Bâjâ manossa jâ' pacang pembanding ayu. Ghulâ mon kadhibi' ghântheng, apolong bân sè ghântheng, ya celleng ko'. Mangkana ghulâ pangajiân nèka bâk serba rèpot. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, ghulâ mon pangajiân apolong bân Habib neng-senneng sossa ghulâ. Sennengnga, polana apolong bân durriyana Kanjeng Nabi senneng ghulâ. Sossana, kala ghântheng. Mangkana pacang pembanding orèng. Mangkana ghulâ madâpa' ka bâgiyân buk-embuk, empèyan mon karo terro raddhinna, ta' osa paha beddhâ' ghân juta'an. Nyarè kanca sè cellengngan. La tèra. Empèyan makè la konèng mon kancana potè, èlang, yu. Empèyan makè la potè mon kancana jhung potèyan polè, empèyan ta' èkatèla. Empèyan makè la coklat mon kancana gherreng. Nèka Habib. Wah, ghi' akoca'an potè, kalambhiyân potè. Ghulâ koca'an celleng. Arapa ma' koca'an celleng? Bâ ghulâ bânnè kè ta' andi' koca' potè. Billahi andi' kèya. Arapa mè' ta' èangghuy? Bâ ghulâ mon è Madhurâ koca'an potè, mon ka Jum'adhân masjid, ro. Koca'an potè, kalambhi potè, surbanan potè, pana kaca. Karè mowana celleng bi'-dhibi'ân ghulâ. Hah? Jhâ' ngaposè kakè pentong bi' ko'. Ella kakè kancana rèya tao ko', kakè sakanca'an bân. Enjâ'. Ya. Jhâ' nèka bâlâ noro' ghellâ'. Empèyan sè ngoca' ghulâ sè ètokarè molèna, yu. Allah, ta' èberri' kadhi'. Jhâ' toro' YouTube, jhâ' ta' noro' jhâ' sèng YouTube, jhâ'. Mangkana bâghellâ' ko' ta' ngoca' janda sakalè. Bâdâ patrolina satèya. Iyâ, empèyan tennang, ghulâ sè adâ' mello ko'. Bânnè engko', Lè', arèya, Lè', sanu, Lè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terros, terros, ghi. Dhâddhi, ma'lè saè nèka. Karena takdir yang tiga itu bisa dirubah, mangkana molaè 4 bulân salameddhin, pon ghi. 7 bulân salameddhin, tapè kappra Madhurâ 7 bulân. Mangkana kan selamatan 7 bulanan. Soalnya perutnya maju pelan-pelanan. 7 bulân, lahir. Nèka sè langkong saè rèng seppo lakè' nèka empèyan. Bapa'na sampèyan jhâu-jhâu dhâri rajina empèyan. Ma'lè onèng, jhâ' nyèksa. Iyâ, Bu. Bengki. Tapè rèng lakè' padâ sossa kèya, Bu. Rèng lakè' makè neng lowar sè binè' rèng bi' dâlem padâ sossa kèya, ta' ènggi, Ka'? Padâ lo' toju' lar-kalir jhughân rèng lakè' makè sossa roko' ghi' abi' tello bungkus. Pas ngoca', "Sukses, Cong," èko. Mon bisa maso', sampèyan maso'. Ènggi. Mon bisa noro', sampèyan noro'. Kecuali memang sama dokternya nggak boleh. Apa napa sebab? Rèng binè' nèka sè nomer sèttong ma'lè bâdâ pendamping, ma'lè tegger. Binè ghulâ rèmbi'â, nèka binè ghulâ noro'. Ghulâ noro' ka dâlem, yu. Binè ghulâ nyandher ka ghulâ. Kenapa kok demikian? Karena rèng binè' nèka mon èbhârengngè bi' lakè nèka ollè sè teggeran, bener. Tung. Nomer duwâ', jhâ' sakènga bâdâ bhârâng ta' arapa, nèka mon mènta tolong ka lakè lo' todus. Rèng binè' nèka ètoro' bi' tarètanna padâ binè', ètoro' bi' embung kan padâ binè'. Tapè jhâ' bâdâ tasèngkap, sampèr napa ka sè todus makè padâ binè', enta yâ, Bu? Todus, jhâ' sakènga ta' arapa, mènta sampèr padâ remmaghi, makè padâ binè' todus. Mon ka lakèna kan ta' todus, kan? Apa sè todus jhâ' lè' papaddhâng. Patao bân malem paghi' akandhâ todus. Jhâ' ngoca' rèng lakè' padâ makè rèng binè'. Huh. Iyâ, Ka', mon ghi' rèng bi' dâ'-adâ' ngero. Ta' rèng bi'â polè. Sakèngè kadhibi'. Ta' rèng bi'â polè, dâ' iyâ dâ'-adâ' ngero. Ta' rèng bi'â polè. Ollè 4 bulân pas nyalèkè'. Can sè lakè' koca'na ta' rèng bi'â polè, koca'na sakè', pas nyambit, pola sè sakè' kèng polana dâ'-adâ'. Ah! Iyâ. Yâ, ontong ta' jherrâ tèngghi, Bu. Jhâ' nong ta' dhâddhi salapangan sarè. Ghu bâdâ rèng lakè' sè rembi', jhâ' binè' kabbhi sè rembi'. Mangkana tèghâl pasabbhâr, yu, pasabbhâr. Empèyan nèka lahir sakalèyan sampèyan, kayaumin waladathu ummuh. Kayaumin waladatha ummuha. Sampèyan rembi' sakalèyan, bhâji' sè kalowar nèka ta' andi' dhusa. Embu'ung korpas dhusana adâ' sakalè. Rembi' sakalèyan sampèyan, dhusana sampèyan korpas adâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma'lè korpas kabbhi. Dhusana. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan mon rajâ lahir, nèka neng èdhi'ing. Rembi' pottrana, dhuli rebbhu', dhuli adhânè, ghi. Adhânè kopèng kanan, iqomah kopèng kacèr. Apa-napa mè' èpakon adâni, ca'èpon ulama sèttong, salima min ummis sibyan, salamet dâri panyakèt ummis sibyan nyamana. Sè nomer duwâ', ketika èadâni kopèng kanan, èkoma kopèng kacèr, kalimat sè maso' ka adâ' ka kopèng nè kalimat Allah bân kalimat Muhammad. Ketika ana' ghulâ lahir, bi' bidan nèka pas èkala'è èghibâ'â ka dâlem ruangan. Bi' ghulâ tanya'aghi, "Kamma, Bu?" "Kèng, Tad, ghi' èbâkta'aghi dâlem." "Engkèn adâni ghâllu." Adâni dhâggi', Tad, ghi' èpandi'na, ghi' èkalambhi'na ghâllu, ghi' èghibâ'â ka jeddhing. Bi' ghulâ èghâbâlâ, "Torè adâni ghâllu. Jhâ' nèka bânnè entara ka acara pangajiân, ta' osa kalambhi'i." Bâtanggi, mon ghâlluwân sè èghibâ ka jeddhing, sè maso' ka adâ' bânnè kalimat Allah bân kalimat Muhammad, cantèng, odol, sabun, sèkat, duwâ' dhâggi' sè maso' ka adâ'. Adâni ghâllu. Karna èadâni nèka, nomer sèttong, adâna nèka lo' abit. Adâna nèka bânnè adân padâ bân Jum'adân rowa, Ka', sakejjhâ'. Ta' osa laguwaghi, bânnè, Pak. "Hayya 'alas shalah, capo' tombu ghighina. Abit ghâllu. Adân nèka ta' osa jhâng-lanjhâng. Ta' osa jhâ-kajhâ tako' burdhu' kopèngnga. Iyâ, ta' osa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," burdhu' kopèngnga. Koto'aghi ka kopèngnga sè kanan, jhâ' jhâ-kajhâ, ta' osa apalagu, sè pentèng kalimatta cokop. "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sanèka. Mon ta' biyasa adân latèyan, Ka', tako' nyaladâr, mbiyan. "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ana'na mella' takbiran jâ, Pa', èko. Dhâddhi, mon ta' biyasa adân, latèyan. Marè adân, èngghi marè dâri kanan, ngallè kacèr, pas iqamah. "Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Abâli polè ka kacèr, maca'aghi Al-Qadr tello kalè. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr," sampè' marè. Ngallè ka kacèr, maca'aghi Kulhu tello kalè. Kèng pamarè, bânnè Kulhu, Kulhu, Kulhu. Yâ enjâ' maca'aghi Kulhu tello kalè, pas èrès-dârès dhâggi' bi' empèyan. Sèra bâdâ bhâji' lahir. Terros, è kopèng kanan èadâni, kacèr iqamah, kanan Al-Qadr, kacèr Kulhu tello kalè. Ana' nèka èjâgâ bi' Allah, èpasalamet, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina, molaè lahir sampè' matè. Amin, kotè. Cengngeng. Bu, malarat, Ka'. Bi-lebbi zaman mangkèn, zaman èngghi la ta' padâ bi' zaman kona, pon. Ya Allah, salamet dâri zina nèka bi-lebbi akhèr mangkèn malarat, napa ta' malarat? Mon zaman kona, zaman lambâ', zaman Abah Mardin ghi' kondhâ. Taon sanapa, Bah, sampèyan ngodâ, Bah? Taon 80, taon 70, Bah Mardin? Taon 70. Taon sanapa? 70. Ghulâ ta' kandhâ dhi' zaman 70. Saya kelahiran tahun 88. Dhâddhi, dân ghulâ mangkèn nèka omor 36. 36, tapè 36 dicèthagghân surban nèka. Mon di surban. 70, 17. Ih. Dân ghulâ lima. Taon 95 lambâ'. Dân ghulâ kan asli pegunungan. Ghulâ kan Bangladesh. Bangkalan Desa. Nih, Bangladesh, nama desanya Desa Durjan, Durjan, megidur-gedur dujan. Ca' sorak atanya ka tang binè, bu, kakè. Bânnè dhisana Durjan nongghu, tanya dâ' iyâ maksodda. Mon ta' parcajâ jhâ' Durjan. Saya ingat persis taon 95, mon jân-ojânan nga' mangkèn, musim jân-ojânan è Madhurâ. Lambâ' nèka na'-kana' omor 13 taon, 12 taon, ajân-ojân abângkang lakè' binè, acak-kècak, sot-kolosodhân, ngoy-langngoyan. Ada apa? Mon mangkèn jhâ' ngoy-langngoyan. Nyellem ongghu. Ongghuwân, ongghuwân. Saya masih ingat persis taon 95. Lambâ' nè mon musim jân-ojânan, pas nambârâ'. Ka'dinto na'-kana' nè'-kèna' nèka èpajâgâ orètan bi' rèng towa. Èpajâgâ orètan, manjâ' ro, tako' bi' ajâm. Panas. Akhèrra na'-kana' sakalompo' ghulâ nèka lambâ' bâgiyân nè'-kèna'an kabbhi kassa. Pas Aghâbây ma'-roma'an, tengnga sabâ, noccek kaju, segi empat, pas terros ètabèrè sampèr, è attas èberri'i ompai bân dâun gheddhâng. Lakè' binè' neng è dâlem jâgâ ajâm. Nyamana amaèn ma'-roma'an. Mon mangkèn jhâ' maèn ma'-roma'an. Tako' andi' na'-ana'an. Bâlâmbâ, lo' bapa, lo' bapa. Ya Allah, dhâ ghulâ mèkkèr ma' bisa ya lambâ'. Torè, torè, lambâ' nèka ngajhi, sapora, sapora. Ngajhi lambâ' nèka kan ka dâlemma kèyaè berangkat kollè malem-malem molaè ghi' lagghu, ta' ènggi? Ca'èpon rèng Durjân nyolok, bâdâ sè ngoca' santrè mosengngan. Ta' onèng kanto mè' nyamaè rèng-ghârângan polè. Terros èdhântè'a, Ka', terros. Enjâ', soalla mon jhu ghellâ' ètahan empo akemmè biyasana. Allah, nemmo rèng acara mandi bâbâ soro anyanyi. Ma' ngonjhâng Holil, embiyan. Sala, mon terro sè nyanyi jhâ' ngonjhâng Holil, ngonjhâng Holili. Apa bânnè Holili jiyâ, Holili Madhurâ penyanyi rowa. Allah, apa kèng polana ghântheng nyangghu artis kok. Lambâ' rèng ngajhi nèka ngènep è dâlemma kèyaè, langghâr kona nèka tadâ' tabingnga dâ' adâ', bolosan sanèka bâlâs ghi. Kanca lakè' tèdung langghâr lao', kanca binè' tèdung langghâr dâjâ. Lampuna lampu talempè', tako' taobbhâr èpatè'è. Pettengnga calèmodhân, langghârrâ dâ' labângnga, mè' aman tadâ' pa-apa. Mon mangkèn jhâ' ngoddhiyaghi. Mon pas santrè lakè' langghâr lao', santrè binè' langghâr dâjâ, lampuna patè'è, labângnga jhâ' cokè, tèngghu ghi' lagghu, mon ta' bânnya' sè lebbâr cècèr. Apa? Ta' bisa, lo' bisa mangkana bi' ulama maca adzan kopèng kanan, iqamah kopèng kiri. Terros maca'aghi Al-Qadr tello kalè, maca'aghi Kulhu tello kalè. Pas orèng sè èmaca'aghi nèka bi' Allah bhâkal èjâgâ, ta' kèra nyeddhing dâ' kalakowan zina sama sakalè. Kènga'è nèka mon pottrana sampèyan lahir, mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Dhâddhi kalabân èdu'aaghi ka Allah sè tello' nèka bisa èobâ nèka, sè tello' nèka bisa èobâ. Satu, ditakdirkan menjadi orang yang panjang umur atau tidak, nèka bisa èobâ. Pas ulama bâdâ sè iskal, "Masa' bisa èobâ lanjhâng omor?" Koca'na dhâbuna Allah, "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lah, katanya umur itu tidak bisa dimundurkan, tidak bisa dimajukan. Èngghi. Tapè ca'èpon ulama, yang pertama, bimasyiatillah. Kalabân kasokanna Allah aslina pagghun bisa èobâ, bisa èpalanjhâng, bisa èpapan. Yang pertama. Pendapat ulama yang kedua, umpama lakar ta' bisa èobâ, bisa lanjhâng, bisa pandâ', ta' bisa èpalanjhâng omor, ta' bisa èpapandâ' omor. Umur itu ketika kita berdoa kepada Allah, "Allahumma tawwil umrana, Allahumma tawwil a'marana." Ca'èpon ghellâ' sè èadâ', meskipun omorra pagghun, tapè omorra èpadhâddhi omor sè barokah. Dhâddhi makèla orèngnga pagghun matè ghi' ngodâ, tapè kalabân adu'a lanjhâng omor bi' Allah, omorra èpadhâddhi omor sè barokah, artèna pagghun bisa èobâ. Dhâddhi, meskipun odi'na ta' abit, tapè ibâdâna padâ bân orèng sè omor tos 50 taon, padâ bân orèng sè omor 60 taon, meskipun 40 taon ampon wafat. Amin. Terakhir, ayo, Pak, mulai. Kardus èghibâ, kardus èghibâ. Keranjang, keranjang. Oh, torè, pajhâlân ghâllu. Sebelum kita lanjut, lè ta' aghuliyân, coba tako'. Adâ' dâggi' orèng nèka. Nèka majhâlânna amal ding Masjid Haddadil Qulub. Ngghi. Èyatorè, sampèyan sè kasokan masang, èyatorè masang. Sè lo' kasokan, èyatorè masang. Sè andi' nyabâ', sè lo' andi' nyabâ'. Makè dâ' pèssèna la tanengnga dâ' ècebburraghi. Malè ta' dhâng-paddhâng, lo'. Torè, pajhâlân. Binè' sabâ' ka binè'an, lakè' lakè'an jhughân. Torè. Sallallahu ala Muhammad. Binè'an. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad. Ya arusal fiqaini. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad ya Mumajjad. Ya Imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'ainal 'isa hannat bisura illa ilaika. Ma ra'ainal 'isa hannat bisura illa ilaika. Wal ghamama qad adallat. Wal mala sallau alaika. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Man ra'a wajhaka yas'ad ya karimal walidaini. من رأى وجهك يا سعد، يا كريم الوالدين. حوضك الصافي المبرد. وردنا يوم النشور. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. Mandhâr sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè nyombhâng, bi' Allah èghântè'è kalabân ghântè sè lebbi bânnya', èghântè'è kalabân ghântè dhunnya akhèrat, èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat, tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Uangnya sampeyan ini bukan untuk habaib, bukan. Bukan untuk kiai, bukan. Tapi untuk rumahnya Allah, nèka untuk masjid. Dhâggi' nèka èkabelli semen, èkabelli keramik, èsabâ' ka masjid. Maka setiap ibadah èkalako è masjid, ghânjhârânna aghili ka sampèyan. Alhamdulillah, amin kabbhi. Berarti nyombhâng kabbhi ghi' bhuru. Èngghi kan nyombhâng nèka lo' kodhu pèssè, nyombhâng du'a padâ, ta' èngghi? Ta' kodhu pèssè, nyombhâng nèka lo' kodhu pèssè. Maghi ta' pèssè ya aberri' obâng padâ. Dhâddhi, Wes, terakhir, torè pas molè. Ta' molèya, empèyan? Ta' molèya? Togui. Togui Bu' Nimar, ya. Pèpè' Kelompang. Masa' rèng matè pas èkèrèmè pèpè' Kelompang. Jhâ' nèka acara haul. Èngghi. Mon rèng matè nè, mon èkèrèmna sanèka nè. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Rabbi zidni. Wa wafiqni. Jhâ' sampè' kasèp nyo'on sapora, pong-pong ghi' nyabâng lancar jhâlânna. Bilâ nyabâ cèkka'agân lè'èrra, kasta bân tobhât lo' ètarèma, nyo'on sapora tadâ' ghunana. Rabbal astaghfirullah. Rabbi zidni. Wa wafiqni. Kan nyaman mon lagu. Nèka kan lagu nèka. Nèka sala èbâca lè ghânjhârân, dhusana ghulâ bân ajunan èsapora, èbâca ka rèng sèdhâ sè sèdhâ bi' Allah padâ èsapora, andi' na'-kana' kènè' èbâca ka na'-kana' kènè' èkasolè, maca nèka sampèyan, andi' ana' kènè'. Astaghfirullah. Dâ' iyâ mon nyosowa jhâ' topowe. Nyosowa, ya jhâ' ngèkè', dâ'. Topowe. Motor kadhâng pangajiân dâ' iyâ rè, pas ana'. Pas makalowar bhâghâl. Iyâ, sampèyan sè rèpot sè ceramah rèya, yu. Kan isèrè, Pak, masa ceramah ameddem ghulâ. Hadirin hadirat, ya enjâ' ghulâ dâ', hadirin. Hadirin. Tor kadhâng èbâlâi alabân, jhâ' bâr-bârâp, adhu, jhâ' la kèro'. Bânnè masalah kèro' tennyeng, sè ngabâs jâ bânnè mahromma sampèyan. Makana Sayyid Abu Bakar Syatho neng kitab I'anatut Thalibin adhâbu, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Jhâ' ngènthèngngaghi polana sè kèro', polana setiap bhârâng ghâggâr pastè bâdâ orèng sè nemmo. Setiap bhârâng bekkas pastè bâdâ pasarra. Artèna, mon sè tennyeng tadâ', makè sè kèro'. Endâ', sampèyan. Ya, sokan kèya. Tope, tope, maca istighfar. Ini kan saè ghi. India polè. Rabbana karim. Allah. Dhâddhi sè èdhântè' Indiana ghulâ nèka. Ghulâ mon karo acara maburu ayat naraka jahannam. Molè kènè' dungo rè. Ma' molè, Ka'? Apa, Cong, anyar dâpa' la èobbhârâ, ko'. Coba ghulâ pas nyanyi ngocol. تیرے نام اس دنیا کا جیور، sip. Wis, terakhir. Ya wis, bânnè terakhir. Iyâ, ngoca' terakhir sala, bânnè terakhir sala. Nèka la maju mik tegghu sampèyan kèra, Cok. Ko' molèya bâcca ma' dhibi', teppa' karè ngapa dinna' rè? Pacè' saran. Iyâ, bânnè nèngghu dhi jhâm ceramah, jhâ' nèngghu dhi abit sè apidato. Makè pokol 9 mon sè pidato lè sajhâm, ya ambu. Wah. Sè nyoro ngantos sapa? Mala ghulâ nèka cè' bhungana mon bi' sampèyan nèka ta' ètos-dântos. Mon sampèyan nèka ta' dântè' ghellâ' ghulâ dâpa' orèng la molè kabbhi. Nyaman ghulâ nèka dâpa' ngakan molè polè ko'. Oleh karena itu, mari kita kerja sama dan sama-sama kerja. Dhâddhi, ghu' malem ta' osa dântè' ghulâ, sampèyan dâpa' kanto ta' dâteng, langsung molè polè. Dhâddhi, ghulâ jhughân ta' osa ceramah, langsung ngakan bâriyâ. Ceremmet. Wis, terakhir. Pepe, pepe kalompang. Bibir jeruk saloni. Mon bâdâ janda pirang. Bu, arèya bâdâ, he, ko. Iyâ, ta' langkong makè janda pirang sè omor saghâmi' rowa. Mon omor 60 kara bâdâ majhâdhi' bhâi, ko. Nyarè lar-kelar ka puskesmas. Ogi' lagghu kè' cèthak lem-malem mencret dâ' emma ta' nèng kaonjhângan, ko. Wis, lanjut. Wis. Yang beri-beri kabbhi, pon, pepe kalompang la keluar India la marè. Wis, marè, Mas Arya. Iyâ, ta' kor la èberri' makè co'-koncong, Bu. Hah? Ta' nyaman mon koncong. Bâganas kanto nèko. Mon orèng pa' ta' èbâghi toron. Enga' tang binè kakè, yu. Bâh, bânnè ghulâ bi' binè ghulâ. Mon acaramah. Mon acaramah ro bi' binè ghulâ. Sakejjhâ' la marè, Ka', èko. Bâh, mon acaramah. Bu, la torot, Ka'. Wis, terakhir. Wis, ta' osa komentar, terrossaghi ko'. Pala korang ngonjhâng dhibi'. Termasuk orang ditakdirkan masuk surga dan masuk neraka itu bisa dirubah. Ca'èpon sèra, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Dhâddhi ghellâ' ghulâ ngabâlâ, mon manossa nèka la ètantowaghi sowarghâ, naraka, sowarghâ, naraka. Napa faèdana ibadah? Ada satu hadis. Hadis nèka ètolès neng Arba'in Nawawi oleh Al-Imam Nawawi. Hadis lanjhâng, dhân ghulâ madhâpa'a dhin-budhina tho. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka. "Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlil jannah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alaihil kitab, wa ya'malu bi amali ahlin nari fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alaihil kitab, wa ya'malu bi amalil jannati fayadkhuluha." Ada di antara sampèyan semua, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, orèng sè ètakdir maso' sowarghâ. Jhâ' la takdir maso' sowarghâ, bhâghus amalla, dhusana tadâ' sakalè, ibadana luar biasa ghântheng. Ca'èpon Kanjeng Nabi, sakèng dhâri bhâghussa orèng nèka, sakèng dhâri ahli ibadana, sampè' orèng nèka bân sowarghâ karè sakèlan. Sè ta' maso' sowarghâ kèng polana ghi' odi', jhâ' sakèngnga matè langsung sowarghâ, sakèng dhâri bhâghussa lakona. Èpakowa bi' Kanjeng Nabi, "Fayasbiqu alaihil kitab," jhâ' ghetton sampèyan. Nèka lambâ' lakar la ètakdirraghi maso'a sowarghâ. "Faya'malu bi amali ahlin nar," kèng kapan para' matèya pas alako dhusa, alako ma'siyat, matè ka Allah dhâlem kabâdâ'ân dhusa. "Fayadkhuluha," ghu ta' burung sè maso'a sowarghâ pas aobâ dhâddhi maso' naraka. Takdirra sowarghâ, bâ ghi' kènè' lako bhâghus, ta' toman lako ma'siyat, kèng kapan para' matèya pas alako kalakowan naraka. Matè dhâlem kabâdâ'ân ma'siyat, burung sè maso' sowarghâ pas ètakdir maso' naraka. Takdir sowarghâna ècorèt pas èobâ maso' naraka. Bahaya napa ta' bahaya? "Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahlin nar." Bâdâ è antarana sampèyan orèng lakona jhubâ', ta' toman lako ibadah, kalakowan ma'siyat ta' ambu, lakona kalakowan dhusa, bân arè ma'siyat. "Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'." Sakèng dhâri jhubâ'na sampè' orèng nèka bân naraka karè sakèlan, ca'èpon Nabi Muhammad. Karè sakèlan, sè lo' maso' naraka kèng polana ghi' odi', jhâ' sakèngnga matè, errohna langsung èsabâ' ka jhurângnga naraka è alam barzah. "Fayasbiqu alaihil kitab," jhâ' ghetton sampèyan. Nèka lambâ' lakar ètolès maso'a naraka, lakar ètolès ahli naraka nèka. "Faya'malu bi amali ahlil jannah," kèng kapan para' matèya pas aobâ, pas ngalako kalakowan sowarghâ, pas ato'at, pas atobhât, pas abâli ka jhâlân sè bhendher. "Fayadkhuluha," matè dhâlem kabâdâ'ân to'at, ghu ta' burung sè maso'a naraka, ghu ta' pas dhâddhi maso' sowarghâ. Amin, kote. Allah. Wah, lo' akeddhep sakalè. Jhâ' pas nangghing sothok, è bâbâ, nyothok dhibi' li sakalè. Bâh, amin, maksodda jhâ' nangghing di attas soro dâ' iyâ rowa. Artèna, kaulâ bân sampèyan lakar la ètantowaghi, nèka maso' sowarghâ, naraka, sowarghâ, naraka. Kèng bâ' engghiyâ kaulâ bân sampèyan maso' sowarghâ ongghu bân maso' naraka ongghu, ta' èpangghi. Makanya Al-Imam Ahmad Fisni menyatakan, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa nèka tergantung din-budina, hadirin. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, ca'èpon Imam Ghazali, kaulâ bân ajunan kodhu andi' persangkaan orèng laèn nèka lebbi bhâghus dhâri abâ'. Kata Imam Ghazali, kita harus punya persangkaan rèng laèn lebbi bhâghus dhâri abâ'. Tageppok bân orèng towa, "Bhâghusân emba jiyâ bân ko'." "Masa', Cong?" "Iyâ, jhâ' emba jiyâ omor 60, karè sè abhâjâng la 50 taon. Engko' sè abhâjâng anyar, jhâ' engko' ghi' omor 20." Sè towa ngatèla' sè ngodâ. Pola la. Kalowar polè embana rè. Bhâghusân sè ngodâ, na'. Masa', Bâ? Bhâghusân sè ngodâ bân sè towa. Ma' bisa, Bâ? Sè ngodâ jhâ' dusana dhiddhi'. Dhiddhi' dusana jhâ' ngodâ. La engko' taon 60 la nyèndhem orèng mandi, Cong. Tapangghi bân kèyaè. Bu, ontongnga dhâddhi kèyaè, dhâddhi ulama. Ètèmbhâng bâ'-abâ'ân sè rèng tanè, sè rèng budhu rè, ontongnga bhâghus, kèyaè. Ma' bisa, Ka'? Iyâ, kèyaè, jhâ' mon abhâjâng, jhâ' bâdâ èlmona, dhâddhi paraddu jhuwa. Sarat rukunna ghenna'. Engko' sè budhu rè kèng la ro'-noro'aghi, aconglet-aconglet, paraddu jhâ' enjâ' lo' tao. Cang sè kèyaè, bhâghusân rèng tanè bân rèng biyasa kassa bân abâ' sè kèyaè. Masa' kèyaè, bhâghusân kassa. Ghulâ sè kèyaè la tao jhâ' haram ghi' èkalako. La tao jhâ' jhubâ' ghi' èentarè. Kassa rèng tanè, jhâ' makè alako dusa lo' ètolès bi' malaèkat. Jhâ' ta' tao jhâ' haram. Mon ta' tao. Mon tao ma' tao, potthon, Ka'. Bahkan ca'èpon Imam Ghazali, apa atemmo bi' rèng kafir sakalè? Atemmo bân rèng kafir. Tidak boleh kita menyatakan ini ahli neraka, gak boleh. Kecuali orang-orang kafir yang sudah dinyatakan ahli neraka bi Allah. Contoh, Fir'aun. Contoh, Abu Lahab. Contoh, Qarun. Kaulâ bân ajunan ollè ngoca', "Laknatullah, ahli neraka." Kèng mon rèng kafir sè mangkèn ta' ollè. Apa-napa, hadirin? Tako' sè èkoca' kafir mangkèn nèka mata alal hidayah, mata alal Islam, mata alal iman. Sementara kaulâ bân ajunan sè Islam sè ca'-ngoca'è rèng kafir nèka mata ala su'il khatimah, matè dâlem kabâdâ'ân imanna ngalto' padâ ta' èpangghi, hadirin. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' èpangghi nèka. Oleh karena itu, torè, mon alakowa jhubâ', paburung, Ka', paburung. Tako' kaulâ bân ajunan bhâghus, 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 ama'siyat sakalèyan, pas matè dâlem kabâdâ'ân ma'siyat. Eh, sè ahli dusa. Eh, sè ahli ma'siyat. La tai'asu min rauhillah. Jhâ' putus asa ka rahmatta Allah. Ghi' ta' atotop taubât. Ghi' ta' terlambat untuk aobâ. Torè abâli, torè abâli. Ma'lè kaulâ bân ajunan padâ salamet, hadirin. Amin. Amin. Allahumma. Pramèla ka'dinto. Kalabân adu'a, kalabân mènta ka Allah, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Bahkan ada satu amalan. Bi' dân kaulâ èpadâpa'i ghi. Amalan nèka bânnè dâri ustad, amalan nèka bânnè dâri ulama, amalan nèka bânnè dâri kèyaè, amalan nèka bânnè dâri habib. Amalan nèka Kanjeng Nabi sè anyata'aghi langsung. Hadisnya diriwayatkan Imam An-Nasa'i, hadisnya sahih, hasan. Èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man qara'a ayatal kursi kulla duburis shalah, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut." Pasèra orèng sè maca ayat kursi sakalèyan bân marè abhâjâng, sakalèyan ayat kursi bân marè abhâjâng, lam yamna'hu min dukhulil jannati illa ayyamut. Sè dhâng-ngaddhângè maso' sowarghâ coma sèttong, matè. Artèna, orang yang baca ayat kursi setiap selesai sholat, orang itu kalau tidak masuk surga itu karena dia masih hidup. Andaikan dia mati, ruhnya akan diletakkan di raudhah min riyadil jinan, di kebun surganya Allah. Maka ta' langkong, bân marè abhâjâng ayat kursi sakalèyan. Mangkè Kholil Yasin padâ maca, padâ tako' potthon kèya, Ka'. Mangkana ghulâ serrèng messen è man-ka'dimman, torè patang salamet, patang ghibâ. Mon empèyan salamet, ghulâ tadâ', sarè. Mon ghulâ salamet, empèyan tadâ', empèyan èsarèya. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè sarèya. Kèng mandhâr padâ salamet. Ayat kursi. Mon sampèyan tempona tennang, baca adhebbârâ. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Mon sampèyan naghâr, sambi mangkat, sambi ajhâlân, sambi baca. Sè laèn adhikkèran, Allahumma antas salam, sampèyan Allahumma lantas jalan. Sè pentèng ayat kursi jhâ' kaloppaè ghi. Bânnè coma è akhèrat, è dhunnya ayat kursi nèka dhâddhi kabhâghusân, è dhunnya dhâddhi panolak kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Orèng sè tèdung maca ayat kursi, salama asarèn, orèng sè asarèn maca ayat kursi, aman, sèttong, dâri sèhèr. Duwâ', dâri sattèt. Tello', dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân sètan, termaso' orèng sè ampo ètompa' ap-sa'ap. Pangomoman, sè ampo ètompa' ap-sa'ap, empèyan mon sabellum tèdung maca ayat kursi ta' kèra ètompa' ap-sa'ap. Ta' parcajâ? Buktèyaghi. Empèyan mon tèdung, biyasana ca'na rèng Madhurâ mon tèdung è loro sabubungan ètompa' ap-sa'ap. Empèyan mon maca ayat kursi napa-napa polè tèdung è loro sabubungan, makè tèdungnga ka attas bubungan ta' kèra bi' ap-sa'ap. Ongghuwân, yu, buktèyaghi dhâggi', yu. Empèyan baca ayat kursi sabellum sarèn, maca ayat kursi pas tèdung, empèyan ta' kèra ètompa' ap-sa'ap. Mon sampèyan la maca ayat kursi pas pagghun ètompa', ajuwa bânnè ap-sa'ap, ajuwa op-so'op. Lah mon op-so'op juwa lo' èdhi ka ayat kursi, juwa apal kèya. Maka mon op-so'op juwâ bânnè ayat kursi, ayat asabâ' kursi narè pentongaghi ka cèthagghâ, jo. Ngallè dâdung ka ampèr, jo, maya. Iyâ. Polè pentong bân kursi makè rajâ. Mandhâr padâ bisa ngamallaghi, èngghi. Mandhâr padâ salamet, amin. Dhâddhi mangkèn almarhum Haji Syahril ka'dinto èdu'aaghi bi' kaulâ ajunan, èdu'aaghi salamet. Salamet nèka tamaso' takdir sè bisa èobâ. Kaulâ atanya'a, Abah Haji Syahril, salamet napa ta' salamet? Salamet, jhâ' salamet nèka bisa èobâ kalabân du'a. Pas mangkèn èdu'aaghi areng-sareng. Salamet, èngghi? Pas, demikian. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut setelah pariwara berikut ini. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian, dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal wa awsil thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna fi hadzal makan. Wa ma tasaddaqat Ibu Hajjah Nima hadiyatan wa wasilatan wa barakatan syamilatan li hadrati nabiyyina wa ila jami'i arwahi abaina wa khususan ila ruh Haji Syahril bin Haji Mustalim wa usulihima wa furu'ihima wa ahli silsilatihima wa ila jami'i man intasaba ilaihima indal qubur, ala anna Allah an yaghfira lahum wa yu'li darajatihim fil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. La tu'adzibhum wa adkhilhumul jannah ma'al anbiya. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim, wa in kanu musi'ina fatajawaz an sayyi'atihim, waj'al thawaba ma talawna wa ma qara'na wa ma amilna wa ma tasaddaqat Ibu Hajjah Nima fidaan wa fikakan wa najatan wa salaman lahum minan niran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal mus bin Nabi. Abi ummil mu'minin. Al-Fatihah.